Nagdagdag na ikaw ng words. Nagdagdag na ikaw. Ang daldal niyan. Agigigi. Nagdagdag na ikaw ng words mo bago. Gaga. Gaga na bago mong words. Take na ikaw ng milk. Ha? Take na ikaw milk. Ha? Ay, dun ka na sa lagayan mo. Ready ka nang iwan kay, Nanay Feli? Agi? Agigi? Oh. Meron na ng, yung damit mo, dirty na. Agi? Hi, Mama Doris. Hi ka kay Mama Oris. Hi, Mama Oris. Oh, hi ka kay Nanay Merly. Hello po, Nanay Merly. At saka Tatay Pico. Hello din po kay Ate Jennifer. Ay, kay Tita pala, Tita Jenny. Kay Tita Maricel. Kay Tito Joven. Kay Tito Paul. Ako na po si Jaden Jace, 2 months old. Hope to meet you soon. Oh, say hi daw, say hi. Say hi, baby. Say hi. Hi, ikaw, hi. Jaden, hi daw. Say hi. Hi, bye-bye. Bye-bye po. Hi din pala kay Mama Sen. At sa lahat ng lolo-lola, tito-tita, pinsan, and friends. Bye-bye, baby. Agi.